Apa nengla anu tuma bai takha asai faidruk se birman bai kopulung tagoi rohor male jotono tagoi rohorka ani de saya neng tangmani de unsogya abono angle sia nokhung kapala bera kapala tongnani angle jala wate wakhebo nok hok siyo nobar phaikebo nok kuliyo apha nengle abono siyo laifang gandiri tanai phalia sak obo mai kelaya kowa khandamni tine niya sak langma ani sranya boini chamungne abai mu hanbai ani chamungke daluk samprabai yakunti ranya tangribo masaya ani kopal de hamya apha nengle anatoma bai takha boina nakhele chakri gana rang puisa gana ano nakhele muito bula hai sagoti boya yakungti raina ma tangjago yak thagya ani kopal de saya buinili tongo dalam gari buino nukhele tungthongma bari ano nakhele hamya bai saya bai ano nakhele mukti bai kungti bai aphanung ano haikidi misen buini thani haikidi kisen aphanungle ano tuma bai takha bazaruwa thangkhebo ogomai kwrui sagori kapla hima thangmabo yakung juta kwrui yaplaisi ani juta boile hima thangmabo gari bai gura bai ang hingkai wafang tangise tuyo kasawi bazaruwabo ma thangjawo apha nengle ano tuma bai takha apha nengle ano tuma bai takha